pueden ver. Eso fue lo que se cogió, mi gente, gracias a Dios. Ahí pueden ver. Ahí hay calamar y pulpo.
Mi gente, aquí pueden ver la pesca que hicimos el día de hoy. Ahí pueden ver. Eso fue lo que se cogió, mi gente, gracias a Dios. Ahí pueden ver. Ahí hay calamar y pulpo. Pejesol. Miren ahí los lagartos. Hay palgo, bocayate, cojinúa, 2 carites y un plátano maduro. Miren eso.